Cikaretsinut, sukkunut, puusianut allanullu akitsuutit ullormiit ullormut qaffanneqarneri akerliuffigalugu inuppassuit Nuummi akerliussutsimik ippassaq takutitsipput. Uummatikkut attorteqqasorujuuvunga aliasullungalu inuiaqatigiit taamatut qisuariarnerat tupigalugu aliasuutigalugulu oqariartorfigaakka. Qinikkagut aalajangiisarnera naammagilertugu. Nuummiinnaanngitsoq illoqarfinnili allani aamma akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Akitsuutit ullormiit ullormut qaffanneqarnerat taakkua tamarmik akerleraat. Akerliussutsimik takutitsisutit taakkua pisinnaatitaaffik atorlugu maanngarput. Oqariartuuteqarpugut aamma uagutsinnut. Tamatsinnut kalluaapput taakkua akitsuunerit. Taamaammat pisinnaatitaaffik atorlugu tamaaniissinnaammata nuanneqaaq. Akerliusorpassuit ilagaat Gerda Petersenip. Meeraallinga pujortarnialerpunga. Uanga nammineerlunga pujortartarpunga. Vittus Qujaukitsoq, uanga aalajangissanngilaanga uanga pujortarunnaasasinga. Nul, uangaana nammineq inuunera. Naalli inuppassuit akerliugaluartut politikerit ullormiit ullormut akitsuutinik qaffaanertik allanngortinnavianngilaat. Taava allannguunavianngilasi? Allannguuteqarnissannik takorluuinngilanga, inuiaqatigiit pitsaanerusumut alloriartinnialerpakka. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tassa sammineqareerput taakkua pisut assigiinngitsut. Taava nalilersuisoqaannassaaq taqqamani inersuarmi. Allannguisoqassanngilaq taava? Aningaasaqarnermut naalakkersuisut oqaloqatigissavat.